Akari ba Matuna ntuura iria iri akui na Kinjai baina ukwa bunene. Nikira bakua rui rwa Makondori rwithirite nindi rukireta ing'ang'i na njoka kuuma ki dam. Monteri untu buu nindi butumite akari bakathama kinya micii yoo na ni kumakira uturo bwoo niuntu kinya barabara itikwithira igiitiraika. Nkuruki antu baa nindi bari ugwatine bwa kugwatwa i mirimo iria yumanakia na rui niuntu kinya bioro bithirite bikioneka kworokera kuumania na mbura, na nindi bakuromba antu ba wendi bubwega na kinya thirikari kubatethia kuuma ki kinyamara kii. Mukiri Mithika aina runu ruu. Ibo barabara ya lami kuuma Kinjai wita Miathene kari muthemba jwa Elia kaitene ka mbura. Akari nabo ibacukumi makondoria na kwingwa nyumba ciao buru, na kinya kanisa ira bagita kuboreria nkoro ciao, nacio icingili makondoria piu. Iruo rwono rwa ntuura ya Matu na ingi iria ibathiurukirite thokone Kinjai Tigania West, na arakari bakumakira ukaria bwa aana bao kuumania na ugua bwa king'ang'i na njoka iria ikwirikana ciirwine ruu, na kinya ugima bwa mwiri bwa aana, bara bamwe banjiriritie kinya wacua. Baatu miunda gwita na rui, nguku igwita na rui, mburi igwita na rui, tuti na gintu kingi twi baatu kiria tuumba kuruma. Aana baekwa bayetu kinya mbaerete icibitari nkumwikitie, ka ndethirira mantu jaja aria ndauga ka mbiyire nontu tutikumama irwae, tutikumama iciula. Into bionthe nio biujuria ara kwancha gwetu mucii jwetu nio biuri bionthe. Indi batu ni utethio tukuromba, mukai na itukuromba utethio bwa haraka, nontu aana betu bari hatarine. Itukira bariwa ni ing'ang'i, itukira barumwa i njoka, itukira bagwatwa i kolera, na itukira beta inya rui ruu, mwana inya etotwa luba ruru rakuira kuo. King'ang'i ki ruine kuu, kwina njoka iji ciitawa ndatu cirio, ndatu ci ruine. So, na antu bathamire area ii, na ithina itwire kuuma o tene, nchereri Kenja iku, na imbichi buku twire, na ithina itwire kuuma o tene. Twende antu bonthe bathamire cioro bionthe biaturana rui, biungana, rui rungana na mbi, biungana na cioro. Kou o tunya tugendelea uu, mea ikolera ikauma kuu na tuinge, thoko iingwe ni mandagitari nontu tutire kumba kwendelea ukari uu. Ntuura ii, miunda ii yonthe na nyumba iria cii nau, antu ibathamite, na bara bangi batikumba kuthama nontu bwa kwithira batina mbecha kana batina kuumba, no bai ruine ya samaki. Nindi ibarombete thirikari amwe na ikundi biti bia kithirikari unkumira narua no baa utethio mbere mantu yathuka nkuruki. Gavana etu, ibagwatanire, o ta uria turaikirue mantu yaki yabwire, ibagwatanire na ariti ngui ba bangi, ikenda batutethia, kinya kwethira tutiumbika utethua thaa ii nontu ni iita ria mutolo, iturirue antu aa aana betu bakaomba kuria antu, kinya thirikari itwoye itwikie antu aya nontu ara kwina njoka, uria ndaitwikitue kwina inya king'ang'i, na twire oo. Kawira, kiana yakwa, Kawira, likithathie Murungu, Kawira, munthombe Murungu, aiche Murungu saindi, mbia kwa aiche Murungu saindi. Atete bwonthe bwonthe atetete kanisene. Kawira, kukulukira ba Murungu atongoretie. Tethia Matu. Kawira Mwangaza, aomba utethia bumbu inya akaririkanwa abuo, atethie thina eke njai. Ii. Ageakureka kurua no akabwithia bia kubwithia ntu indo icia thiriri bareke na andu abwe, inya anjire kubwithia atu akaririkanirwa bwiku buu. Na iromba riao kenda kuthiria thina cia makondoria buru Kenjai. Tuti thina ruu muno kara wacite muntu akumanenji ruu ruu, aomba uruka kenda kurite rumba kuyuka kuru njira ndambututia. Rweya rurungi, kwaura ruu rwingi, rukea rweta ndamune mbututia, ikenjwa ndamu. Rwauma ndamune ara, kwatuka ndikurite gathoko i sasawa. Rui rwaikwa mbututia, endelea kwina itira kiangazi. Rui rwa rwatumirwa rwekwa inya rukabuthwa inya piping, rukea antu bakanyua. Inya ti issue nene muno, ithirikari ukwitha ritho tu rimwe na bakiona tu ringi rikona. MCA o guntu kuu Ken Naibae, narombete thirikari ya kaunti ya Meru ukira na utethia akari baa, akiuga kigina kiria gitengi nontu bwa makarika ya dharura ikibati kwithira ki nguine thaa ii kenda kwonokia mioyo na into bia antu. MCA atithaira ena kigina kia mbecha kia kurita ngui. Kigina kiria kithaira kirio ni kia gavana. Nwe MCA akethira na kuritaniria ngui na gavana aimwira mathina nturene buria yakari. Ndi tayari ku support supplementary budget kana budget ya ku support antu betu bamba kuritirwa ngui. Kou gavana, kethira wi tayari na supplementary budget, mirete, mikurukie ndaika imwe, nikenda antu betu baumba kwona faida kana baumba utethua ni thirikari ukulukira kigina kia county government. Igitene ria riua, akari baba Kenjai baithaira bena thina inene rui, na nindi kuurite, mbura ya makondoria ni itite na mbere ubachumbura thokone na kinya nturene. Iromba riao ki thirikari ya kaunti ya Meru na kinya thirikari nene nindi ibomba gucwa njira cia uketha rui ruu kenda rumba ubatetheria igita ria thano. Nkiripotera Weru TV kuuma Tiania, mbitawa Mukiri wa Mithika.